C'est fait. Bientôt le départ. Départ de cette huitième et dernière course. Excellent départ pour Storm Clipper avec Trap Trap. Mambo Rock bien sorti des boîtes. Duffield à le nouveau également bien parti. Rumbleon à l'intérieur de Mambo Rock. Red Indie, Restless Rogue. Et à l'arrière, on retrouve Midnight Man. Bientôt tombeau à l'Arctique sous l'impulsion de Storm Clipper. Et Richard Oliver avec une de longueur d'avance sur Trap Trap et Duffield qui suit en troisième position. Mambo Rock est quatrième à l'extérieur de Rumbleon. Red Indie à l'arrière avec Restless Rogue. Et Midnight Man en queue de peloton à 800 mètres de l'arrivée. Storm Clipper n'est pas inquiété. Elle est chose bien en main dans cette course jusqu'ici avec Trap Trap qui évolue à l'extérieur. Duffield en dehors Mambo Rock. Rumbleon qui va attendre impatiemment son heure. Red Indie, Restless Rogue avec Midnight Man qui tente maintenant de se rapprocher à 400 mètres de l'arrivée. Storm Clipper toujours bien en main avec Trap Trap sous pression. Mambo Rock va se rapprocher. Red Indie commence son effort également. Rumbleon va attendre l'ouverture dans les droites finales. Il faudra aller chercher Storm Clipper. Lancé maintenant par Richard Oliver. Trap Trap à l'extérieur. Mambo Rock qui va faire l'effort. Mais Storm Clipper a toujours l'avantage. Mambo Rock qui fonce sur lui à présent. Storm Clipper, Mambo Rock à l'extérieur. Mambo Rock, Storm Clipper. Mambo Rock fait la différence. Mambo Rock va aller l'emporter devant Storm Clipper. Trap Trap est troisième, quatrième Rumbleon. Mambo Rock. Robbie Fred pour l'écurie Gilbert Roussette. Aucun problème pour Robbie Fred. Voilà la victoire tant attendue. Regardez là où il commence à bouger avec Mambo Rock à l'extérieur de Trap Trap et de Storm Clipper. Storm Clipper a tenté de bien résister, mais là c'était peine perdue face à Mambo Rock qui accélère brillamment. Donc à l'extérieur de Storm Clipper, elle va laisser sur place le cheval de l'écurie Manga. En tout cas, un cran au-dessus, Mambo Rock, il nous l'a démontré une nouvelle fois. Deuxième victoire consécutive.